Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wa bi dzikrihi wa dzikri awliyaihi tatanazzalur rahmat. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Samahatal fudala wal kurama, para alim, para ulama, para seppo, para kiyaè, wabil khusus ghuru bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ, ajunan sè molja al-mukarram wal muhtaram, Kiai Haji Abdullah Syamsuddin, ajunan Kiai Haji Romli Rasyidi, ajunan Kiai Haji Subhan Bahruddin, ajunan Kiai Haji Subaidi Bahruddin, ajunan Kiai Haji Suhaimi Jazuli, ajunan Kiai Haji Irhamni Bahar, ajunan Kiai Haji Hamid Amjad Hasan Jauhari, ajunan Kiai Hatmun Rasidi, bân jhughânan sadhâjâ para kiyaè, keluarga besar Pondok Pesantren Dâlem Dâng Padâng, sè sadhâjâna sanget abdhina molja'aghi. Ta' kalèp jhughân sadhâjâ para ghuru, sadhâjâ para kiyaè, wabil khusus sadhâjâ para pangasuh pondok pesantren, pangasuh madrasah diniyah, ta' kalèp jhughân sadhâjâ para ghuru ngajhi. Nyo'ona sapora abdhina ta' bisa nyebbhut asmaèpon sèttong per sèttong. Namong ta' ngorangè rasa hormat tor rasa ta'dhim bhâdhân kaulâ sè sadhâjâna sanget abdhina molja'aghi. Aparatur pamarènta, wabil khusus Bapak Kapala Dhisa setempat beserta staf-stafèpon, Sohibul Hajah, Sohibud Da'wah, keluarga besar Bapak Suparman bân sadhâjâ para keluarga, sadhâjâ para undangan, para bapak, para èbhu, wabil khusus jamaah muslimat NU Dhisa Karpote bân sekitarèpon. Alhamdulillah, wa syukurillah ala ni'matillah. Bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ è sèyang mangkèn ghi' tettep dalam keadaan sehat wal afiyah, bisa akompol è majlis sè penno barokah ka'dinto dalam acara sèbu arèpon almarhumah Ibu Rumayyah sareng kholèpon Bapak Nawawi bân jhughânan sadhâjâ almarhumin almarhumat sè ampon bâdâ è alam barzah. Malar moghâ barokana du'a, Yasin bân tahlil, bân sadhâjâ sè ampon èatorraghi è sèyang mangkèn ka'dinto, dhâddhiyâ tambâ'ân maghfirah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, almarhumah Ibu Rumayyah sareng Bapa' Nawawi bân sadhâjâ sè èhalèn è sèyang mangkèn ka'dinto. Èsapora dhusa-dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpakompola sareng ru-ghuruna, tamaso' èpakompola sareng Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Bân jhughânan bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir è majlis sè penno barokah ka'dinto, wabil khusus sohibul hajah, sohibud da'wah Bapa' Parman bân sadhâjâ para kalowarga. Ètambâna barokah omorra sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètambâna barokah kasèhatanna bân rejhekkèna, saèngghâ tettep ghi' enga' tor èsto dâ' sadhâjâ almarhumin almarhumat sè bâdâ è alam barzah. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ barokana ngakholèn hadir neng acara khol paghi' mon sèdhâ, èdhâddhiyâghi sareng Allah sèdhâ dalam keadaan husnul khatimah. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget abdhina molja'aghi, bhâdhân kaulâ Bi Asmah, sohibul hajah, sohibud da'wah, Bapa' Parman bân sadhâjâ para kalowarga, ngatorraghi mator sakalangkong sè tadâ' bâtessèpon attas rabuna padâ ajunan sadhâjâ, kong-langkong sadhâjâ para ghuru, para kiyaè, para ibu nyai, para bhâlâ tatangghâ, bân sadhâjâ para undangan sè hadir è sèyang mangkèn ka'dinto. Bhâdhân kaulâ ta' bisa males kalabân ponapa, hanya bisa adu'a dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân dhâbuwân, "Jazakumullah ahsanal jaza'." Ajunan rabu è majlis mangkèn ka'dinto lowar biyasa, sè hadir cè' bânnya'na ka'dinto. Nèka dhâddhiyâ bhâbhunga dâri sohibul hajah, Bapa' Parman bân sadhâjâ para kalowarga. Dhâbuna Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, "Khairul amal qadha'u hawaijin nas." Palèng bhâghussa amal ka'dinto nekkanè hajhâddhâ bhâlâ tatangghâ. Ajunan mangkèn ka'dinto hadir mabhunga sohibul hajah. Moghâ-moghâ ka'dinto amal ibâdâ sè èkareddhu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èkatarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè dhâddhiyâ paghi' nalèkana bâdâ è alam kobhur, èpajembhârâ kobhurrâ kaulâ ajunan sadhâjâ, bân èparèng salamet paghi' nalèkana ngadhep dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Bân jhughânan, sohibul hajah nyo'ona sapora, mator ta' langkong, manabi kaoladhân hal-hal sè korang parjhughâ mongghu padâ ajunan sadhâjâ. Wabil khusus sadhâjâ para ghuru, para kiyaè, para bhâlâ, para tatangghâ, kaoladhân hal-hal sè korang parjhughâ, baik panyambudhân otabâ tempat sè korang nyamporna'aghin, hidangan sè ampon èatorraghi otabâ sè bhâkal èatorraghina korang nyamporna'aghin dâ' ajunan sadhâjâ kong-langkong para ghuru, bhâdhân kaulâ salaku sohibul hajah, Bapa' Parman bân sadhâjâ para kalowarga nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Dhân kaulâ yakin sadhâjâ tor-ator ka'dinto mènangka sadhâka bân dhâddhi rebbhâ dâ' sadhâjâna almarhumin almarhumat, malar moghâ bhunga bâdâ è alam kobhur. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè sanget abdhina molja'aghi, parlo èkaonèngè apa-napa orèng ka'dinto manabi ampon bâdâ è alam kobhur, manabi ampon sèdhâ, manabi ampon bâdâ è alam barzah, ma' parlo ètahlilin, molaè sèttong sampè' pètto', èsambhung kalabân 40 arè, lastarè 40 arè, 100 arè, lastarè 100 arè, naon, 2 taon, samangkèn kènto bu-sèbu. Cèpon rèng Karpotè saterahir. Bâdâ orèng jhâng-onjhâng dhân kaulâ, anu kènto kèyaè, terro bu-nyèbu kènto, pas tadâ' polè, pas marè. Nèka kalèro nèka. Rèken marèna bu-nyèbu, pas ta' ètahlila polè, rèken. Dhâddhi, bu-nyèbu kènto, marè bu-nyèbu bâdâ khol. Khol nèka èmotè bân taon. Èngghi artèna sè terakhir nèka sè èparajâ mangkèn nèka. Ghi moghâ-moghâ khol berikut lebbi rajâ bân ka'dinto. Amin. Mon samangkèn kan kamèrana coma nèng sèttong, pola dhâggu' bisa tello' kamèrana. Karna mon nèng sèttong ta' cokop ka kaulâ nèka. Ollè nèng saparo. Para rabu sè sanget abdhina molja'aghi, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mutaghawwith." Adâ' orèng sè bâdâ neng alam kobhur, kecuali long-tolongan wat-towadhân akadhiyâ orèng sè takellem neng tengnga tasè'. Kadhi ponapa kabâdâ'ân orèng sè takellem neng tengnga tasè'? Beliau wat-towadhân long-tolongan dâ' orèng sè bâdâ è tèngghângan. Padâ orèng sè alam kobhur wat-towadhân rèng-cerrèngan long-tolongan dâ' orèng sè bâdâ è alam dhunnya. Dhâddhi, orèng manabi ampon è alam kobhur, sadhâjâ amal ibâdâna pon pegghâ'. La ta' bisa ngalakonè ibâdâ ghânjhârân solat, la ta' bisa ngalakonè ghânjhârân pasa. Dhâddhi, sè bisa macellep bân manyaman kabâdâ'ân orèng sè alam kobhur, ghi' ka'dinto kabâdâ'ân orèng sè bâdâ è alam dhunnya. Dhâddhi, kaulâ ajunan sadhâjâ ka'dinto sè bisa manyambhung, manyamporna kabâdâ'ânna orèng sè bâdâ è alam kobhur. Mèlana Al-Alim Al-Allamah Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Zain bin Sumit, ghuru abdhina Madinah Al-Munawwarah, beliau adhâbu, "Man i'tana bi amwatihi bi ihda'is shadaqati wa qira'atil Qur'ani wad dzikri wad du'a'i, yuqayyidullahu ta'ala lahu ba'da mautihi man ya'tani bihi." Sapa-sapa orèng sè èsto tor peduli bi amwatihi kalabân rèng seppo sè ampon adhingghâl dhunnya. Èstona ghellâ' kalabân ponapa? Bi ihda'is shadaqati, kalabân ngalowarraghin sadhâka. Mangkèn kènto, masyaallah, sadhâka luar biasa, ollè termos nèka. Kaulâ ghi' ta' ollè è attas nèka. Ta' ollè apa dhâggi' mon kèyaè rè. Ollè sobbhughân pola. Jhâ' pon Ki Subaidi ollè kulkas dhâggi'. Nyaman, nyaman mèkol. Olèng dâ' nèka kaulâ ngibâ pickup ghellâ'. Dhâddhi, na' poto, na' poto sè ghi' odi', èsto tor peduli, nèser dâ' orèng sè ampon adhingghâl dhunnya, kalabân ponapa? Bi ihda'is shadaqati, kalabân ngalowarraghi sadhâka. Bahkan, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka adhâbu, dhâbuna Kanjeng Nabi, termasuk ana' sè abhâktè ka rèng towa setelah meninggal dunia, nèka ana' sè lebur asadhâka, sè ka'dimma sadhâka ghellâ' kènto èatorraghi dâ' rèng seppo sè ampon adhingghâl dhunnya. Amin, Allahumma. Artèna kadhi napa? Mon khole rèng seppo nèka, Pak, jhâ' ghung-tangghung. Jhâ' kadhâng rèng karpotè pas kèng cokop tellor tar-kottaran, kok. Arebbhâ ka kèyaè. Tellor tar-kottaran kènto, kèyaè. Ano, ngakhola rèng seppo, tellor. Potèhana 12 bighi, yâ cocok rogi. Lah, mon nga' mangkèn nèka kan ta' patè rogi, gitu. Sampèyan. Ghi' sè odi', alhamdulillah, sè sèdhâ bhunga bâdâ è alam kobhur. Karna sajân ghântheng sadhâka sè èpakalowar orèng sè sèdhâ, sajân bânnya' sè èkaollè orèng sè bâdâ è alam barzakh. Karna orèng sè bâdâ è alam barzakh ka'ènto jhughân mèlo ghânjhârân sadhâka, padâ bi' sè èkaollè orèng odi' sè asadhâka mangkèn nèka. Mangkana neng kitab Busyrol Karim èjellassaghi, sadhâka sè èkalowarraghi ana' sè ghi' odi', orèng sè alam kobhur nèka jhughân mèlo ghânjhârân sadhâka padâ bân orèng sè odi' nèka mèlo ollè ghânjhârân. Pa' Parman nèka saompamana ngalowarraghi pèssè 50 juta, ollè ghânjhârân 50 juta dâri Allah, maka Ibu Rumayyah bân Bapa' Nawawi jhughân mèlo ghânjhârânna papadâ bân Bapa' Suparman ka'dinto. Amin, Allahumma. Dhâddhi, onto' orèng sè sèdhâ ka'dinto, Pa', torè jhâ' man-mè'èman. Kenapa-napa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto mengabadikan è dâlem Al-Qur'anul Karim tentang orèng cerrè', orèng èman, orèng cerrè'. Apa orèng cerrè'? Orèng cerrè' ka'dinto andi' dhunnya, èman sè bâgiyâ ka orèng. Andi' pèssè, èman sè hol-ngohol ta' rèng-orèng sè ampon adhingghâl dhunnya. Sapèna bânnya', dhunnyana bânnya', kèng èman sè hol-ngohola, nèka cerrè'. Nèka paghi' mon matè kasta, Pa'. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas salihin." Napa dhâbunèpon Allah? "Wa anfiqu." Asadhâka sampèyan kabbhi. Tamaso' rèng Karpotè, "Mimma razaqnakum." Dhâri sabâgiyân rejekkè yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi Allah ka'dinto marènta mon asadhâka nèka jhâ' bâgi kabbhi. Bânnè kèng ta' bhâghus. Sampèyan andi' sapè dhuwâ', jhâ' pas bellè kabbhi ngèkholè, bânnè ta' bhâghus, marè khol-kholan, ngeng-cengngengan sampèyan. Mon tadâ' polè sapèna. Dhâddhi mon andi' dhuwâ', mimma, sabâgiyân, sèttong bellè. Ghâbây ngèkholèn, sèttong obu pola mè' bisa tondhâ' èadâ'. Amin, Allahumma. "Mimma razaqnakum," sebagian rezeki yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut," sebelum dâteng sè nyamana patè. Mon la dâteng jhânjhina Allah sè nyamana patè, Pa'. Mon la dâteng jhânjhina Allah sè nyamana patè, Bu. Maka kasta sabunna kolè' serba kasta. Kanapa-napa, sadhâjâ amal ibadah kaulâ ajunan sadhâjâ ditampakkan oleh Allah ketika sakratul maut. Sadhâjâ amal ibadah kaulâ ajunan sadhâjâ ditampakkan oleh Allah ketika sakratul maut. La mangkèn kaulâ ajunan sadhâjâ kan ta' èpangghi. Jhâ' bânnya'an sè bhâghus otabâ bânnya'an sè jhubâ'. La ta' èpangghi, makè nang-tennang la ghellâ' ko'-roko'an bi' ghân seppa'. Jhâ' sakèng sampèyan nèka pas onèng, jhâ' sampèyan nèka dhusana lebbi bânnya' ètèmbhâng kamal bhâghussa. Ongghu ta' nyaman ngakan, ta' nyaman tèdung. La kèr-pèkkèran tako' èpor-tappor bi' malaèkat. La berhubung ta' èpangghi, la mo-temmo dhâggi'. Kèng moghâ-moghâ husnul khotimah. Amin. Dhâddhi orèng ka'dinto manabi ampon èpangghi, Amal ibadana lebbi bânnya' sè bhâghus otabâ sè jhubâ', bilâ? Inda syakratil maut, è bâktona syakratul maut. Fayaqula, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Saamponna ngaonèngè ternyata lebbi bânnya' amal jhubâ'eng ètèmbhâng amal bhâghussa, amal bhâghussa nèng sakonè', amal jhubâ'eng lebbi bânnya', maka ngoca' orèng ghellâ' nalèkana sakratul maut, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Dhu, Pangèran, jhâ' sakèng ajunan kasokan, ngahèrraghi ajhâl dân kaulâ jhân dhâbu mangkèn, ya Allah. Tunda polè minggu depan. Tunda polè mon bisa bulân depan, mon bisa taon è adâ', ya Allah. Fa assaddaqa, kèng terro asadhâka awak. Berarti ghânjhârân sadhâka ka'dinto lebbi dahsyat bân lebbi rajâ yang ditampakkan oleh Allah ketika sakratul maut, sehingga orèng yang kita, ketika akan menghadapi sèttong kematian, mereka minta untuk hidup kembali ke alam dunya, kèng terro asadhâka. Alhamdulillah. Dhâng-kadhâng, ya Allah, jhâ' kèng polana èman, ta' ghi, Bu? Mon cerrè', cerrè' rèng Karpotè, kèng mon èman bânnya'. Bânnè kèng ta' andi' pèssè, bânnya' pèssèna kèng èman sè kol-ngakola dâ' rowa. Èman sè pasadhâka. Jhâ' dhâng-kadhâng mon bâdâ rèng ngemmès, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Napa, Bu?" "Anu, Lè', mènta pangèsto sakadârâ." Pas ngoca' rèng Karpotè, "Saporana ghi' dâ' orèngnga." Mara, mara sapa jâ? Mon ghi' lakan enjâ' langsung, Pak. 50.000, dâ' iyâ, ro. Iyâ, ro, sakodhungan. Mon sakodhungan apa pas ngoca' dâ' orèng? Ih, ta' ollè jhâ' ngoca' dâ' orèng, wè' jhubâ'. Dhusa ngomongan rowa. Iyâ orèng pas ngoca', "Wah, sampèyan sèra?" Jrengkong. Mangdo cè' cerrèng. Jhâ' ngoca' dâ' orèng, apa jujur, saporana, Bu', endâ' sè kènè', endâ' iyâ, ro. Pas ngoca' pangemmès, "Dinah makè pasèra jâ, èsoso' ajâ." Mon urusan so'-soso' bânnya'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhimèn, è zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bâdâ sèttong sahabat asmaèpon Sahabat Sa'ban. Sahabat Sa'ban ka'dinto sèttong sahabat yang sangat dekat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau tidak pernah cècèr asholat berjamaah bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèttong bâkto, Kanjeng Nabi nèka sholat sobbhu, Kanjeng Nabi ka'dinto ngabsen. Setiap jemaah sè asholat sobbhu èabsen bân Rasulullah. Manabi bâdâ sèttong sahabat sè ta' hadir, nèka èparèksanè sareng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sèttong bâkto bâdâ sèttong sahabat, asmaèpon Sahabat Sa'ban. Sahabat Sa'ban ka'dinto istiqomah, biyasana bâdâ bundhâjâ è jo'-pojo' sholat berjemaah. È bâkto ka'dinto sobung Sahabat Sa'ban. Kanjeng Nabi mator, "Aina Sya'ban? Kamma Sahabat Sa'ban ma' tadâ' jâ' biyasana bâdâ bundhâjâ? Kamma istiqomah Sa'ban, kamma Sahabat Sa'ban ma' tadâ'?" Akhèrra sahabat sè laèn mator, "Korang parèksa ka'dinto, ya Rasul, karna dâlemma Sa'ban ka'dinto jhâu. Parjhâlânan jhâlân soko korang lebbi sekitar 6 sampè' 7 jam. Dâri dâlem menuju ka Masjid Nabawi ka'dinto memakan waktu antara 6 sampè' 7 jam." Dhâddhi tadâ' sahabat sè ngaonèngè. Ta' mon mangkèn bâdâ WA. Makè jhâu èpangghi jhâ' dâlemma kabâdâ'ânna. WA nèka yang jauh menjadi dekat, tapi yang dekat menjadi jauh. Dhâp-adhâbhân ghi' ta' salèng nyapa, kèng mon sè jhâu èsapa kabbhi. Itulah zaman sekarang. Ahlan wa sahlan, Syekhina Kiai Haji Amjad Hasan Jauhari. Mudah-mudahan beliau sehat wal afiah. Lanjut, ghi. Ngètèk kaulâ kala ghântheng. Mon lempo, lempowan kaulâ. Kèng pas kala ghântheng, pas kala viral polè. Beliau kènto alè' kellas dhimèn jhughân sèttong perguruan sareng abdhina bâkto è Madinah, mondhuk neng Habib Zain. Tapè kaulâ kalowar, beliau maso'. Sèttong ghuru, sèttong èlmo sareng abdhina. Moghâ-moghâ manfaat barokah. Kèng kala ghântheng nèka ketto' bhâi. Ngèlènon, Kèyaè. Kala rajâ jâ, pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Sahabat Sa'ban ka'dinto èparèksanè sareng Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. "Aina Sa'ban? Kamma Sa'ban?" Sahabat sobung sè ngaonèngè, akhèrra ètonggu sareng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah ka'dinto tidak mau ada sahabat yang ketinggalan takbiratul ihram bersama Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra èantos sampè' agak sèyang, tako' sholat subuh ketinggalan, akhèrra Kanjeng Nabi sholat subuh meninggalkan sahabat Sya'ban. Samponna Rasulullah ka'dinto menyelesaikan sholat subuh, Kanjeng Nabi samponna du'a, marèksanè, "Aina Sya'ban? Kamma sahabat Sya'ban?" Jhughân sobung sè rabu. Akhèrra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama sahabat mèyos dâ' dâlemma sahabat Sya'ban, amarghâ sahabat Sya'ban ka'dinto ta' toman tobâng sholat berjamaah. È bâkto ka'dinto pas tobâng sholat berjamaah. Sahabat Sya'ban, sampon Rasulullah bân sahabat nèka mèyos dâ' dâlemma sahabat Sya'ban. Ternyata è dâlemma ka'dinto bânnya' orèng. Rasulullah disambut oleh istrinya sahabat Sya'ban. Rasulullah bertanya, "Ya zaujatu Sya'ban, aina Sya'ban?" "Dhu, rajina Sya'ban, kamma Sya'ban?" Padhâbu rajina, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." "Ya Rasulullah, sahabat Sya'ban ampon adhingghâl dhunnya, ya Rasul." Rasulullah padhâbu, "Oh, berarti Sya'ban rèya ghellâ' ta' abhâjâng sobbhu." Karna ajhâl nyabâna ampon èdhâbu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahabat Sya'ban ta' sholat sobbhu berjamaah bânnè kèng nakal, karna ampon dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya, rajina sahabat Sya'ban ka'dinto bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, abdhina mator ka'dinto, ya Rasul, ada kejanggalan è dâlem atè abdhina ka'dinto." "Ponapa?" "È bâktona raka abdhina sakratul maut, raka abdhina ka'dinto atowat tello' parkara." "Ponapa, ya Rasul, abdhina ta' ngartè towadhâ lakè dhân kaulâ?" "Sè partama ka'dinto, adhu, arapa tang roma ma' ta' tamba jhâu. Sè nomer duwâ', adhu, arapa ma' ta' èbâghi kabbhi. Sè nomer tello', adhu, arapa ma' ta' èbâghi sè palèng ghântheng." Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èparèng onèng sareng Malaèkat Jibril, towadhâ sahabat Sya'ban ghellâ' ka'dinto untuk memberikan penjelasan terhadap rajina bân sahabat-sahabat sè laèn. Ternyata sahabat Sa'ban kènto atowat è bâktona sakratul maut menyesali amal kabhâghusânna, merasa tidak samporna beliau melakukannya. Bânnè amal jhubâ'na yang disesali, tapè amal bhâghussa salama odi' è dhunnya merasa kurang baik ketika ditampakkan oleh Allah ketika sakratul maut. È bâktona sakratul maut, semua amal ibadah kaulâ ajunan sadhâjâ ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk sahabat Sa'ban. È bâktona sahabat Sa'ban ka'dinto palèng onèng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala amal ibadahna. Sahabat Sa'ban merasa kurang samporna ibadahna, pas atowat, "Adhu, arapa tang roma ma' ta' tamba jhâu bân masjid?" Padahal yang kita ketahui, dhâlemma sahabat Sya'ban dhâri dhâlem menuju Masjid Nabawi ajhâlân soko 6 sampè' 7 jam, nèka ghi' aserro korang jhâu. Rèng Karapotè jhâ' è adâ'na mata masjid, jhâ' adâ' sè nyeddhing sakalè. Jhâ' mon sajân semma' ro, mon entar ka masjid ro. Baru imam, "Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar." Abu, wah, imam lo engghâl baru ngala' wudu. Mon ghi' ta' ajâ roko', ghi' terrossaghi. Nah, karè nga' nèka mon sè semma' ro sinyal lo korangan. Mon sè jhâu do adâ'. Iyâ la padâ bi' Masjid Nabawi. Masjid Nabawi, kaulâ 10 taon bâdâ è Madinah nèka. Èngghi sè entar ka masjid, èngghi orèng sè jhâu, semma'-semma', iyâ, sabulân sakalè anontong. Mangkana, sahabat Sya'ban ka'dinto, è bâktona sakratul maut, nèka menyesali amal ibadahna berangkat ka Masjid Nabawi dhâri dhâlem, nèka arassa korang jhâu. Jhâ' engko' ya' parjhâlânan 6 sampè' 7 jam ghânjhârân nga' rèya. Dhu, èpakowa mon sampè' 10 jam, maka lebbi bânnya' ghânjhârân sè èparèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Artèna kadhi napa? Jangan sampai kita menyesali amal jhubâ' è bâktona sakratul maut. Tapi amal bagus yang kita lakukan, kita sesali, merasa kurang samporna yang kita lakukan bâdâ è dhunnya. Itu lebih baik dibandingkan kita menyesali amal-amal jelek ketika bâdâ è dhunnya. Sè nomer duwâ', adhu, arapa ma' ta' èbâghi sè palèng ghântheng? Sahabat Sa'ban ka'dinto è Madinah manabi musim cellep, nèka orèng nèka jakèdhân. Karna jakèt nèka mungkin karo pès-tèpès korang. Dhâddhi ngangghuy jakèt sè palèng ghântheng, sè palèng tebbel. Akhèrra sahabat Sa'ban ka'dinto è dhâlem nèka ngangghuy rasogan sè ghântheng, è lowar ngangghuy jakèt sè abâ' jhubâ'. Karna ponapa? Karna ajhâlân soko, sehingga bânnya' debbu-debbu ngotorè kalambhi, sehingga ngangghuy sè jhubâ' è lowar. Baru ketika sholat ngangghuy sè ghântheng. Lah, mon kaulâ bân sampèyan kan laèn. Mon è ma-roma sè dhâng-ghântheng, mon ka masjid, roh, kaos. Pas karo semmèn cap tiga roda. Adâ' ta' mohoso'an è budi. Allahu Akbar, Bang Mella. Semmèn tiga roda. Kokoh tak tertandingi. Adâ' engko' dâggi' manaba ongghu semmèn tiga roda bhâi. Allah, sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Sarum cap gajah duduk. Dâri serrèng katoju'i sampè' malokker sampè' ka bettessa. La ta' sampè' hoso'. Mon entar ka masjid nèka, kalambhi sè palèng ghântheng. Kalambhi potè, asurbanan koca'an potè. Ghi' ta' hajji, ghi, bo, kaulâ ka rèng-orèng majhi malolo koca'an potè pas asurbanan. Madâ, sonnat. Orèng asurbanan nèka bânnè orèng entar hajji malolo, èco-koco la tèghâl ta' parduli. Coma orèng nèka, moncang orèng nèka, makè la bhendher èkoca' sala, ta' ghi? Napa polè sè sala? Bhendher èsala'aghi malolo. Kan bâdâ dhimèn, bâdâ carèta. Bâdâ ana' bân bapa' ngèbâ jhârân. Sè ana' èpanompa' jhârân, sè bapa' nonton. Èpanglo bân orèng. Teppa' ka rèng towa ta' penthos. Aneng, teppa' ka ana' korang ajhâr. Ana' ko'-nongko' è attas jhârân, bapa' soro nonton. Ta' andi' akhlak ongghu. La, Cong, toron, Cong. Engko' sè nompa', Cong. Bapa' nompa', ana' toron. Èpanglo polè, bâi. Teppa' ka bapa' korang ajhâr, ana'na soro nonton abâ' ko'-nongko' è attas. La sala polè. Akhèrra nompa' kaduwâ. Yâ ontong ta' rajâ nga' ghulâ. Ghulâ mon entar ka Mekka nompa' onta haram ta' ètangghâ' bi' rèng Arab. Orèng nompa' onta kabbhi, kaulâ terro nompa'aghi, iyâ, jhâ' ca' Madhurâ. Ta' langkong, Pa', napa? Terro napa kaulâ nompa' onta kèya, cèntro dâ' padâ bân orèng, pas, "Saporana, Syekh, saporana, tang onta tako' matè, yâ." Allahu Akbar, kèng lempo ghâllu ngarabu, lho. Ngèncè' sarana ghâllu. Dhâddhi, mon nga' kaulâ nèka mon pas akurban, nangghing kurban sè palèng rajâ nèka. Sè kurban nèka hèwan tompa'an paghi' nalèkana Shiratul Mustaqim. Dhâddhi, mon sapè sèttong, orèng pètto'. Lha, mon pas orèng nga' kaulâ kabbhi, iyâ ta' lem kat-mangkat makè sapèna. Dhâddhi sampèyan mon akurban, Pak, tèngghu orèngnga ghâllu. Iyâ, mon ros-koros, sapèna kènè' dhân-pendhân, mon nga' kaulâ pas ros-koros. Iyâ, sè ra-sara ghâllu. Mangkana kurban kèto hèwan tompa'an. Kurban bân kèka nèka laèn. Mon kèka nèka tebbhusân, mon kurban nèka tompa'an. Bâdâ orèng atanya dâ' dhân kaulâ, "Kèyaè, abdhina rèng mèskèn, Kèyaè." "Anapa?" "Sè mellè sapè ta' andi' pèssè, sè mellè embi' ta' andi' pèssè. Bâ' ollèya kèto, Kèyaè, akurban ènthok, Kèyaè." Dhâddhi kaulâ sal-sal kètab, alhamdulillah, neng Baijuri, neng Bughyatul Mustarsyid, bâdâ ollè. Ollè akurban ènthok mon ta' andi' pèssè, kèng lu' ghâllu, lu' ghâllu, lu' ghâllu. Iyâ masa' pas paghi' pas nompa' ènthok dâ' iyâ ghâllu. Sareng bâlighân nompa' onta. Sareng bâlighân nompa' jhârân, bi' nompa' embi'. Lu' masa' rèng Karpotè pas nompa' ènthok dâ'. Èncang kalèbunna sa nompa' ènthok, kèna nang ra'yatta sampèyan, bun, pas dus-nodusa kalèbun. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, ghânjhârân daripada yang dilakukan oleh sahabat Sa'ban, adu arapa mè' ta' èbâghi kabbhi? Sahabat Sa'ban ka'dinto è bâktona berjalan dâri dâlem menuju dâ' ka Masjid Nabawi, kènto abâkta roti. Roti sèttong mon è Mekkah nèka roti abâk lanjhâng. Dâpa' tengnga jhâlân bâdâ orèng kalaparan. Tello arè ta' adhâ'âr, terro roti sè ètegghu' Sayyidina Sa'ban kènto. Akhèrra bân sahabat Sa'ban roti ghâlâna èpèthèk dhâddhi duwâ'. Sè saparo èbâghi dâ' orèng sè lapar èto, saparo èghâbây dhibi' pon parjhâlânan jhâu tokang abâng lapar. Dâpa' ka Masjid Nabawi, bâdâ orèng kacellebbhân. È pintu maso' Masjid Nabawi, kacellebbhân orèng ka'dinto, karna musim cellep. Akhèrra bân sahabat Sa'ban, salimot apa jakèt ghellâ' kènto èbukka' bân sahabat Sa'ban, èparèngaghi dâ' orèng sè kacellebbhân kènto. Bahkan dâlem sèttong riwayat, orèng ghellâ' sè kacellebbhân nèka bisa sholat berjamaah dâ' Masjid Nabawi bersama Kanjeng Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samponna èparèng jakèt bân sahabat Sa'ban. Lha nèka ghânjhârân sè tello' panèka ètampa'aghi sareng Allah è bâktona sakratul maut. Sahabat Sa'ban merasa kurang samporna. Adhu, arapa ma' ta' èbâghi kabbhi? Roti sèttong rowa mè' ta' èbâghi kabbhi, bi' engko' mè' ghi' èpèthèk. Ya engko' mèthèk saparo bhâi ghânjhârân arèya mon pas èbâghi kabbhi, pas èpakowa engko' ollè ghânjhârân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Kong-langkong dâ' bu'-embu', mon entar ka hol-holan, entar rèng matè, ro. Mon ngèbâ bherrâs bi' sè ghântheng, ro. Bâri' lopo ijo dâ', ro. Kadhâng-kadhâng pas bherrâs bânnya' pang-kapang sè èghâbây kabbhi. Alèng-lèng kaman-kaman, marè entar hol-holan, entar kamantan, adâ' pas kèng osè kapang ka kabbhi. Mèla du-budhu, ro. Bâri' sè ghântheng. Kadhâng orèng, "La, bâri' sè jhubâ' makè dhi' ta' ètemmo jhâ' dhi' sapa?" Jhâ' rèng kan bâdâ malaèkat, ro, Bu. Kadhâng orèng bâri' sè jhubâ' makè dhi' ta' ètemmo sapa, nampènè sapa? Jhâ' rèng kan bâdâ malaèkat. Sampèyan mon bâri' sè jhubâ', iyâ jhubâ' kèya ollèna. Sampèyan bâri' sè ghântheng, ghântheng kèya ollèna. Jhâ' rèng kan bâdâ cathadhâ kabbhi nèka. Ta' parduli ètemmo sèra sampèyan. Makè ètemmo towan roma, "Ya Allah, ghântheng sè ghântheng, bherrâs lopo ijo." Iyâ bâdâ makè, iyâ. Pas ètemmo sampèyan sè bânnya' kapang, ta' ghi' jhubâ'ân kèya sampèyan. Wa' rèya bu' rowa ngèbâ kapang ka kabbhi, rè. Sè palèng ghântheng. La sampèyan dhâggi' è bâktona sakratul maut nèka mon pas ngèbâ bherrâs lopo ijo, nèka sampèyan nèka bhunga paghi' nalèkana bâdâ ngadhep dâ' ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng mon pas sampèyan pas ngèbâ bherrâs sè bânnya' kapang kasta, "Ya Allah, kastana abdhina lambâ' è bâktona sadhâka dâ' bhâlâ tatangghâ ngèbâ bherrâs sè bânnya' kapang." Kor podi polè, "Ya Allah, dhân kaulâ mellè lopo ijo." Lambat. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka sahabat Sa'ban ka'dinto abhâkta roti sèttong, sadhâka saparona, nèka marasa ta' samporna è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè terakhir, adhu, arapa ma' ta' èbâghi sè palèng ghântheng? Sahabat Sa'ban ka'dinto, jakèt ghellâ' sè lo' patè ghântheng sè jhubâ', èbâghi dâ' orèng sè kacellebbhân. Marasa ta' samporna. Arapa? Ma' ta' kalambhi sè dâlem sè èbâghi dâ' orèng ghellâ' sè kacellebbhân. Ya engko' kèna sadhâka sè bâ'-jhubâ', ghânjhârân rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakowa mon sè ghânthengnga, maka bhâkal ollè ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Artèna kadhi napa? Mon sadhâka nèka bhâghus, nga' sohibul hajat mangkèn nèka termos. Insyaallah dhâggu' rèya, orèng Karpotè, sobbhughân. Ghenna' bi' LPG-na. Encang rèng kèng ko' entekkor kèya. Para rabu sè sanget abdhina molja'aghi, karena beliau Al-Mukarram ampon rabu, alhamdulillah. Beliau sangat padat. Dan kaulâ ngonjhâng 3 bulân, ghi' bâdâ ano. Kèng dhân kaulâ pon sè ngonjhâng, jhâ' bânnè kaulâ ta' kèra mèlo jâ pon. Alhamdulillah, ghi' bilâ ollè sella dhân, ngèrèng. padâ reng-sareng mèyos mèrengngaghi pangajiân. Moghâ-moghâ ponapa sè bu-dhâbu dâri beliau abhâkta manfaat dâ' bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, bân malar moghâ dhâddhiyâ bhâbhunga dâ' sadhâjâna almarhumin almarhumat sè bâdâ è alam barzah. Amin, Allahumma. Sè terakhir, bhâdhân kaulâ bi' asma Sohibul Hajah nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, manabi bâdâ katasampornaan, manabi bâdâ cangkolang sè korang samporna dâri ajunan sadhâjâ. Al-Fakir Anisur Rahman Ihsan nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.